Иара егьи автор абра доуп, Беслан Лагәлаа ихьӡуп. Убри егьи акырынтә нас аԥсуа жәеинраалақәа иҭеиҩхьеит, абас иҭаҳҩып, иҭаҳҩып, иҭаҳҩып иҳәан, нас астудиа еиҿаҳкаан, астудиа анеиҿкааха убри аҭеиҩрахь ҳхы ҳархан, нас адгылара аҭахуп, ас еиԥш иҟоу аусқәа, убри азы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҿареи аспорти рзы Аҟәа ақалақь аусбарҭа иаразнакала ирыдыркылеит. Иара уажәы иахьӡуп «Ажәеинраалақәеи алакәқәеи», ижәбозар, ажәеинраалақәа шыҩу, уи иахьынтәи ааҳгазгьы раԥхьатәи ашәҟәы «Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи» шыҩыз, убри иаҳхьыччеит, аиеи. Хыдаџь ду уи дызԥахуаз, шаҟа баазшәа иааимҵәҵәеит, аҳаԥаҵа дахьҭагәаҟуаз, мрак дҭаԥхазшәа иаалашеит. Ԥасак еиԥшым шәнеибыҵгоит, наскьеигоит изаҵә сгәыла хаҵа, сахьтәоу гәырҩала са сгәагоит.